Сымыыт бу иитиллэр иччи төлкө түөрэҕэ сир ситимэ диэн. Сымыыт баар буолан орто дойду барыта хамсыыр харама үүнэр үүнээйи барыта быһыымыттан тахха. Ону бу иһэ булду холобура. Манна көрдө бу туох барыта бэйэтин манна бу бэйэтин уруһуйа бу хатын мас бу. Бу бэйэтин манна холоро бу киис туохтаа бу дьахтар тура бу бөрө ааҕыньахта эр киһи тура барыта бэйэтин бу айылҕа бэйэтин уруһуйа. Эптиэ. Онно дьэ холоро бу холоро ымыыттан олох айыллар. Олох диэн өйдөбүлэ үүнээйи диэн. Холоро бийэ этэргэ диэн сиэмэттэн сириэ диэн киһи буолан кэлэммит дьэ бу этэргэ диэри 100 сааспынан толору олорор үлэхтээх дьон буоллахпыт дии. Онтон бу манна олох курдук үүнээйи буолар. Дии. Бу буоллаҕына холобура орто дойду олорор дьоннор этэргэ диэри хаһан даҕаны биир ийэ кыыл харамайдаахтар. Ол аата ким эрэ үөн булуу, ким эрэ көтөр кынаттаах, ким эрэ балык, то ол онтон туохтаах бу Ол иһин холобура инньэ көтөр диэн эмиэ үлэлэрдээхпин, ону көрдөрүөм. Ону дьэ бу ымыы иһит иһэ бу. Бу холобура алгыстара. Бу сымыыт барыта алгыстаах диэ. Ону антан бу сымыыттан тыын тыыннаах иччи айыллар буолан тугатын бу Чыҥыс хаан дьааҕынан кинилэри бу барыта ыыталлар. Онтон бу бэйэтин иһигэр буолла бу холобура оҕо кутун тартарар буоллах мин манна угабын бу. Эттиэ. Бу бу эмэгэт диэн. Бу эмэгэппин манна оҥоро уган иитэбин. Бу сымыыппыт буолла үс куттаах. Эттиэ. Урдук. Ону иитэн бу иитэн бу олору оҕо кутун таттарар баранна туһанабын манна. Кимиэхэ да туттарабын. Маны Уонна дьэ бу алгыстарын этэбин. Холобур, туохтаан алгыстан ыланна маны ииттэлээн биһилэр маннык ааҕан бараннар. Маннык туохтуур ииттээх курдук. Билигин бу тоҕо мин маны суруктуун бичиктиигин диэн, бу холобура дьоннор аҥардас көрбүттэрин кыайан өйдөөбөттөр. Онтон киһи кулгаахтаах кулгааҕынан эмиэ истиэхтээх. Ону бэйэлэрэ маннык бу дорҕоонноохтук аахтахтарына уже илгэ буолан киирэр киһиэхэ. Ол ону туһанабын мин. Ол иһин ити дьоннорго бу уһурукпун мин бу саным бу бэйэм дьоммор эргэбэр олох маннык уһуруктаах бичиктээх айыы дьиэтэ оҥоруохпун баҕарар этим. Уже билигин сааһыран хааллым, бириэмэбитин куоттардыбыт диэн билигин хайдах оннук курдук буолан ыалдьар буолан хааллым аны. Ону дьиҥинэн мин туох эбитэрэ уонна өйдөөбүтэрэ буолан манна айыы балаҕана хаалларым этэ. Оччо хас биирдии киһи бу тыллары ааҕан бэйэтин этэргэ өйүн-санаатын нарылаан уонна сааһылаан таххар курдук. Киһи өй-санаа тутулунан олоробут ээ. Оннук. Ол иһин дьэ маны аахпыт дьоннор дьэ туохтуу этилэр холобура ити туһаныа этилэр мин оннук баҕа санаалаах этим. Холобура саха тиэргэнэ диэн оҥорон таһыттан этэргэ диэри күрүө аанын аһан киирэриттэн барыта уһуруктаан бичиктээн хардыгытын хаамыыгытын барытын аахтаран дьиэ уҥа өттө тугуй хаҥас өттө тугуй иннэ тугуй кэннэ тугуй үрдэ анна ону барытын туохтаан өйдөтөн уруйун баҕа санаалаата онтон буола миэнэ кыайан Хуо-хулха кыайан киирбэтэ. Мин ити дьоммор улахан тугум ол буолуо этэ.